Halo guys, balik lagi sama aku Neng Ayu. Kali ini aku mau rekomendasiin produk lagi nih, pastinya untuk kesehatan. Jadi jangan sampai di skip. Nah, kali ini aku mau rekomendasiin produk batuk dan pilek. Nah, musim hujan gini ya kan banyak banget orang yang batuk, pilek itu kan daya tahan tubuhnya kurang. Nah, ini bagus nih, terbuat dari 100% madu asli. Nah, ini komposisinya itu herbal banget. Aku sebutin ya. Jadi, ini tuh kayak terobosan madu batuk dan pilek yang dicampur dengan ekstrak daun mint. Nah, kita kan udah tahu nih kalau misalnya ekstrak daun mint itu bagus buat batuk, pilek gitu kan. Nah, terus selain itu ini ada kayu angin juga, tempuyung dan kapulaga. Jadi ini udah pasti herbal dan aman untuk digunakan karena di sini ada logo MUI-nya juga loh, guys. Nah, di sini ada logo MUI-nya. Selain itu, untuk keamanan lainnya, ini tuh aman banget karena sudah terverifikasi oleh Dinas Kesehatan RI. Di sini ada nomornya. Jadi kalian nggak perlu takut, ini aman dan pastinya nyaman digunakan. Karena ini terbuat dari 100% madu, jadi pemakaiannya gampang. Nah, buat kalian, pemakaian ini itu bisa dari anak kecil sampai dewasa. Jadi kalau misalnya anak kalian sakit, atau orang tua, atau kalian sendiri nih, orang-orang dewasa, kuliahan, biasanya kan capek tuh. Ini bisa nih, jadi satu tempat ini bisa untuk semua usia, tapi untuk penggunaannya beda-beda ya guys. Untuk usia 3-5 tahun, 3 kali 1 sampai 2 sendok teh. Kalau untuk usia 6 tahun ke atas, itu 3 kali 2-3 sendok makan per hari. Jadi, kalau misalnya yang lebih 6 tahun ke atas sampai dewasa, itu 3 kali 2-3 kali sendok makan. Nah, dianjurkan diminum sebelum makan. Jadi, kalau misalnya minum ini harus sebelum makan dan jangan lupa dikocok dulu. Untuk komposisi lainnya, itu tadi udah disebutin, ada tempuyung itu. Dan ini pastinya aman banget. Aku cobain ya. Ini kalau misalnya kalian mau itu dikocok dulu. Nih, tempatnya tuh kayak gini. Nih, aku lihat. Ini cantik banget. Kayak lucu mungil gitu, bisa dibawa kemana-mana. Nah, di sini kalau misalnya kita baru beli, pas lagi dibuka, itu di sini ada segelnya, guys. Nih, ada tulisannya segel utuh jaminan mutu. Jadi jangan sampai digunakan kalau misalnya nggak bersegel ya. Yang aku buka dulu segelnya. Segelnya agak-agak keras. Tadi udah aku kocok ya. Aku coba tuang di sini. Wow, ini kental loh guys. Kayak gini nih. Nggak mau turun. Kurang. Aku tambahin lagi. Jadi ini tuh kayak kental gitu, warnanya tuh terang. Tuh, ada kan? Ya, turunnya tuh susah karena emang kental. Tuh. Ini tuh bagus banget buat yang pilek, batuk gitu kan. Coba aku cium ya. Seger banget. Kayak manis gitu kan, gampang. Biasanya kan anak kecil biasanya kalau minum obat tuh rewel kan ya. Susah, biasanya obat-obatan gitu kan yang pil, apalagi kalau pahit-pahit gitu. Nah, ini enak banget nih. Karena kan terbuat dari madu nih, bahan utamanya, jadi pastinya manis, enak, dan gampang banget dikonsumsinya. Jadi buat kalian yang batuk, pilek nih musim hujan gini, jangan sampai dibiarin karena nanti bahaya loh. Jadi buruan nih ordernya di sini. Jangan sampai kehabisan. Jangan lupa juga like, comment, and subscribe. Dadah!